Yo, gobeithio da chi gyd yn oce. Mae'n amser mor nuts ar y funud yndi. Big love i pawb sy'n effeithio gan y virus yma a pawb arall, really. So, dwi'n wedi cwcio rhywbeth cool, really budur i codi colonna chi. Iawn ta, dwi'n gwybod be da chi efo'n cwpwrdd chi, ond heddiw yma dwi efo bag o pasta sharp bakes, multi-coloured, nes i'r presant sy'n met fyr i blwyddyn yn ôl. Mae pasta fatha goldust yn y shops ar y rydyn di, so o'n i'n cael dim macaroni. So pasta sharp bakes amdani. Tortilla chips, dwi'n cael dweud yr enw. Da chi gyd yn gwybod pa chips di yna dach. Dim bach o blawd. Gyda fi llawn fridge o caws, so mac and cheese amdani acod. Waw. O, le ar y crust yna. Yes! Bonkers. O. So i gychwyn off, dwi'n wedi turbochargio'r mac and cheese, dwi'n bach o garlic, chili, ionyn. A i fi, ti'n methu cael mac and cheese heb smoky bacon, really da. So, mae smoky bacon just yn turbochargio bob dim, ynddi? Bob dim o well efo smoky bacon. So, allan ni'n ôl o pan da chi'n neud yr essential trip nesa, ia? Mae mac and cheese yn essential, ynddi? Iawn ta, fewn o'n i'r padall, mae'r padall yn isa boeth. So dim olew yn hwn, chos mae'n llwyth o fat da ar y bacon, so sizzle, sizzle. Ti eisiau fod yn bold efo cwcio'r bacon fe, ti'n eisiau llosgi efo, ti eisiau mynd efo i'r edge. Rhan efo'r chili, garlic a'r onion. A dwi wedi troi'r gas lawr o'n, dwi eisiau swetio'r garlic, onion a chili yma. Ta maen nhw'n golden, maen nhw'n absorbio'r bacon fat na i gyd. Be di wella? Iawn ta, caws action amdani, ia? Gyda fi caws is next level fama. Twa, iwsho chi unrhyw caws ach yn y fridge. So deadly triangles neud y job i fynd, twa. Ond fama, dwi'n bach o aged gouda. Oh, dwi'n lofio smell caws funky, ia. The funkier the better. Dwi'n bach o gruyere, mwyn am di toddi yn real. Bach o parmesan a cheddar Cymreig. Da chi'n rhan loads o bob un, just dipyn bach. Ideal, caws sorted. Dwi'n wedi cadw'r parmesan tan diwadd. Wan amser am cheese sauce, ia? Fucking hell, dwi'n wedi arfer efo. Cwcio'r stofs yma. Iawn. Chwn menyn. Fewn efo'r blawd, ond peidiwch a llosgi'r menyn. A mae'n essential ti'n cwcio'r blawd allan yn iawn, so dim byd mwy trist fi pan dwi'n brathu fewn i llwyad o mac and cheese a mae'n greini, a ia, ti'n cael pan ti ddim yn cwcio blawd yn iawn. Llefrith. Slo bach. A dal i wisglio. A wedyn roed y caws fewn. Handful ar y tro, ti'n eisiau troi llwyth o caws i fewn. A to, os ydych chi'n gweld o fama, bod y dal yn rynnu, jyst adio mwy o caws efo ni, os mae'n mynd yn rili dew, jyst adio ddewch mwy o llefrith, feel recipe di hwn. Waw. A mae yna wan, ddim yn sydyn o'na. A to, unwaith ti'n cael y consistency yna, ti di neilio i, mae yna. So, fewn efo'r bacon, ionyn, garlic a chili. A to fe. Dwi'n buzzing. Bicycletti. Ideal, eh? Mac and cheese, mae pasta bakes, can't fuck it up. Dwi'n hanner pack, eh? Ti ddim eisiau overcwcio'r pasta, ti eisiau cwcio fe al dente achos mae'n mynd i cwcio mwy wedyn yn y popdi. So, mae'r pacad yn dweud 8 munud, so na i roed o'n 5 munud, e. Iawn ta, mae'r pasta wedi cael 5 munud. Mae'n barod, iawn. Tip da fyd ydy y sauce ma yn really silky. Just as usual, dim bach o'r dŵr y pasta. Iawn ta, dreinio'r pasta. So'r pasta bakes mae fewn. Fewn efo'r... le ar hwnna.
Waw, waw, waw. So cael dim bach o texture ar y mac and cheese ma. Dwi'n iwsio'r tortilla chips. Agor o fyny. Just... So, dwi'n iwsio breadcrumbs. Os da chi isio, so... Fewn efo'r topping, e. Waw. A gorffan i off. Efo bwrw glaw parmesan ar ei. Oh my god, dwi'n fucking starfio ar e. Yeah. Fewn i'r popdy ni, ia. Rhyw 180. Am rhyw 20 munud, hanner awr. Just checio ar efo to, ti eisiau weld y top yn golden brown, dwi eisiau weld y caws na'n byblo drosodd. Mae'n barod pan mae'n barod yndi, so glasio dy win amdani, ia. I chi da, ia. Iawn ta, mae'r bad boy ma'n gorfod yn barod o'n di. Mae'r smell yn unreal yn barod. O! Mae'r caws ma'n byblo fatha golden cheese lava. Fewn ar y mini shot ar yna. Fewn ar y mini shot. Waw. Mae Doritos yn smelio'r nos yn fyd. O, dwi'n mynd cael deud Doritos e. Bipia Doritos allan, cwrt. Iawn. O, mae'r crunch na, a blas y cheese sauce, so remeindio fi o childhood fi'n bita Finders crispy pancakes, cheese and ham na, ond million times mwy next level. O, mae'r bacon na mor neis na. Mae'n tybet, mae'n gorau bacon efo, defnyddio be bynnag, lle chi fo, tos allan rhoi tin tiwna efo, chi'n rhaid ar y popdy, leftover chicken, rhywbeth tisio allan mynd fewn i mac and cheese yma, iawn. So, cael go ar e. Aroswch yn saff a ywch chi gwcio. Nice one.